Salam api manyala tamang-tamang samua. Beta Eko Saputra Poseratu bersama dengan beta pung keluarga yang ada di Tihulale, ada di Ambon, di mana saja berada. Katong mau ucapkan selamat hari Natal, selamat merayakan kedatangan Tuhan Yesus Kristus. Dan secara pribadi beta mau bilang dangke paleng banya untuk basudara samua. Tahun 2024 ini benar-benar luar biasa. Banyak hal yang katong alami sama-sama. Banyak konten yang sudah beta produksi. Dangke banya sudah baku tongka beta selama ini. Dangke su dengar beta pung karya, sebar beta pung karya, nonton beta pung karya-karya, baca beta pung buku, dan sebarkan itu untuk orang yang lain samua. Semoga samua karya yang beta lahirkan sepanjang tahun 2024 ini berguna untuk teman-teman semua. Mari katong lewati tahun ini dan katong hadapi Natal dengan sukacita, dengan senang. Katong pake katong waktu untuk merefleksikan katong pung hidup, untuk sambut Tuhan. Sampe baku dapa di tahun yang baru dan baku dapa di dalam karya-karya dan kolaborasi yang baru. Hormat dari beta, dari Tihulale, Amalesi. Salam api manyala.